Jirikindeng Arjun Chetri a-LAMPS along sang kelongdunde alam keklang. KSA amaiphu Samson Teron aphan lam kaningje kapacharliji aphansi MLA Dorsing Ronghang kapinkhat. Long nerkep PCC atum chingrumsi Nilip constituency along ke Nilip asor amatsi nangji pu kehang. Walk-in interview for LTM English School, Tengkeralangso, West Karbi Anglong, 782485. Required assistant teacher, mathematics, general science teacher, 1 nos. Qualification required, BSc or MSc. Salary negotiable. English teacher, 1 nos. Qualification required, BA or MA in English major. Salary negotiable. Social science, geography teacher, 1 nos. Qualification required, BA or MA in political science, history or geography. Salary negotiable. Assamese teacher, 1 nos. Qualification required, graduate in Assamese with English speaking skills. Salary negotiable. Computer instructor, 1 nos. Qualification required, graduate with diploma in PGDCA or BCA. Salary negotiable. For any queries, please contact 9678996101, 6001633183 or 9678828152. Kardom, pini abirta angton pen arju-ik tha. Lakha sirkep Amreng constituency Jirikindeng along kedo Arjun Chetri a-LAMPS along achiklo jonvang ta sang kelongdunde alam keklangdet aphi ta KAAC kachari atum thangnat kelang charidun avelang. Karbi Anglong angkang cooperative asang keron kechokche pen danglok rat aphan kapachetangte sang kachojor alam ke penang an klanglo. Bonta inutbak a-dealer ahemphu aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council pen kangsai pon puke theklonglelang. Lason thakthaksi kedamtang There niphai krenerkep arni lethot ta Jirikindeng along Arjun Chetri a-AFP shop mate kulat along pen rat aphan keron nangji asang pachetangtedet pu alam ke klangthutanglilo. Dealer along pen sang kelongdundevek atum pen kepachinidun ateng ke nelitum arni kangthim sorkar pen nangkapale asang nangkachodengdunji aphansi nerlo suni inghongdet aphi abangke sang avelo pu amat sang cheponlonglesi hem chedam nangkoklo. Asang avelo pu ke thik anke. Itum ta kam dokok amatsi ne nangdengdeng ke aroman ke asang avelo pu ta dokok ne ta thang mane ta hinu ta hasa. Ke ne ta hiru nangkoklo. Sang avelo. Sang avelo. Asore, asore sang ponlongle din ma nangli mate. Ponlongle. Inchera ponlongle. 5 বজিলৈকে বন্ধ নাই, চাউলো আছে। Ba nangli nang pale, nang pale, bada ho. Nang pale. Nang pale, ong dure biok lo. Bo. Neli lo de asang lo de. Ha? Asang avelo. Sang avelo ma? Sang avelo ko. Arjun Chetri lake Jirikindeng LAMPS along pen sang kejor kangtangnei abangphulo pusi hadak sang kachoendun abangphu bangphi atum pen chethan pon rinti. Food and Civil Supplies pen tong bangso a-LAMPS along sang nangkepale chom titi ma mate Arjun Chetri tong sang chojor lap ma pusi ongdung arat atum Food and Civil Supplies and Consumer Affairs asaikam aphan karju alam aphi paklang pon. Rat aphan sang kipi ponpedet aphuthak pherangke atum karju pon ahut Arjun Chetri abang pherangke atum aphan ta mobile do-an thidun-etsi aning kithi erset tongset anpinlo puta pherangke abitung atum pen pachini ponthu. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang There niphai krethrok arni social media along KSA amaiphu Samson Teron ahin pen Karbi Anglong pen West Karbi Anglong MLA atum arjudun longledet ma pu karbok alamthe aphuthak kedamtang There niphai krenerkep arni pherangke amei along pen KSA amaiphu Samson Teron aphan lamboi kipi pon. Kedamtang There niphai krepho arni Assam Assembly Budget Session along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ahin pen Karbi Anglong ke Sixth Schedule District, lasi ladak abangke komane Bora, Kakoti atum anta longle cherai dunde adim le Muslim atum konatlo kedodun longjilang pusi ningje ponlo. Bangso aphi KSA amaiphu Samson Teron ahin pen Karbi Anglong pen MLA bangphli atum amek selokdun het ma, arjudun longledet ma pu karbok pon aphuthak Kedamtang There niphai 18 arni center ahithi along kedo IB along adap porphai 11 malom pherangke amei padoponlo. Bangso ahut MLA Dorsing Ronghang ahin pen KSA amaiphu Samson Teron kaningje aphuthak lamboi setame pipon. Bang phli aphan inut abangphu KSA president si kechekrong, amethang si kechekrong bor-i, amen le Samson Teron. Alangli neli vanang pulo, Doctor Himanta Biswa Sarma kaningje ahut Karbi Anglong pen bang phli MLA atum avedet ma, thekdun longledet ma, amek chechaldundedet ma, alamthe kipu bujijedet ma, ajun thekdet ma pu nelitum aphan nangkipu. Nangli inut KSA amaiphu pu kachekrong bor-i abangke nanglilong jongsi katherak ason do pulote theraktha pusi MLA Dorsing Ronghang pen Samson Teron aphan arbokpon. Kening adung helo. Nelitum aphan labangso alam nangkarbok abangphu Samson Teron, alangli KSA president pu kechekrong, rat atum nangbak-dipin pen student community atum nangliphan nangbak-dipin pen nangli self style KSA president Samson Teron group pu kechekrong therak thap. Nangli katherak pu lason ahut do nangli ning along pute la therak tha. Karbi Anglong alongle abangke KAAC atumsi ahemphu lo. Lasi ajat asai aphan le klemji pusitame lake KAAC aphansi arjupo nangpo. Lasi Samson Teron pen rat aphan kapamanghu abidi keklem abangke chokche pusi MLA Ronghang asangho pen ningjepon. Anglong alongle ahemphu ke Karbi Anglong Autonomous Council putangdet aphi ke VGR, PGR ta pangro pon-etlo ma pusi pu he. Bang kaprek kaprek akhei atum abangke longle pek pon-etpo pu alangli labangso kapangja pon alam abangke alangli lake ning pen kapangja alam. Kaike amat kachebohong meme alamthe kaningjejedetji aphan lapen KSA amaiphu Samson Teron aphan lam kaningje kapacharliji aphansi MLA Ronghang pen pinkhat ponthu. Alangli lam kaningje abang charlitha lapen lason lam kangtang chebohong meme alam ningjejedetji aphan neli alangphan choningrilo. Phuloni pen Dirchona Rongpi, Karbi Anglong Live. Tang There niphai 18 arni Koilamati ahithi along Nilip constituency arlo kedo Longnerkep Primary Congress Committee atum pen pherangke amei kepha. Bangso ahut non aphong Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut Nilip along penke methang Nilip along kedo kepathirvek abangphu aphansi ticket pinangji pusi kehang padopon. Karbi Anglong Autonomous Council along MAC kilik atomon nangkejap nangkatebok bom ajok penang an rat chari asong atum dode sangse sai keklem pangchenglo. Lapuson apor ahut komat aphansi kilik along keparjapdunjima puta penang an rat chari asong atum kachingki kachethan pon setame padolo. Lason thakthaksi Nilip arlo along setame labangso atomon nangkejap bom ajok kedamtang There niphai 18 arni Koilamati ahithi along ta Longnerkep PCC atum chingrumsi pherangke amei padopon. Pherangke amei ahut kachetong Longnerkep PCC lake Borjan PCC, Resak Hidi PCC, Langsomepi, Nambor, Kasomari, Deigrum, Upper Deigrum lapen Phangchero PCC atum henlo. Bangso ahut kaningjepon atengke Nilip constituency aphan abangke angtan pen kevan abangphu aphan ke nangnelo. Lasi ladak Nilip amat kedo kepathirthip abangphu aphansi ticket pivek nangpo pusi ningjepon. President আমাৰ ছাৰ চুমৰাংহাং ছাৰ ফালেও আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আমি বহুত দিনৰ পৰা পুৰণা কংগ্ৰেছ আমাৰ নিলিপ সমষ্টিত যি মানুহে এতিয়া আমাৰ দুখত দুখ সমস্যা যি বিপদ আপদ চাই আছে, এইবিলাক মানুহ আমি বিচাৰিছোঁ। কাৰণ আমিও ইয়াতে আমাৰ এৰিয়াটো MAC উঠিব পৰা গতে থকা মানুহ আছে। গতিকে তেওঁবিলাক লগত কোনোবা আমি বাছি ল'ম। গতিকে বাহিৰৰ পৰা যদি আপোনালোকে এনে বাই চান্স যদি আপোনালোকে ইয়াত কোনোবা কেণ্ডিডেট আমি বাই চান্স দি দিয়ে, তেনেহ'লে আমি তেওঁৰ উপযুক্ত কাম কৰিব নোৱাৰোঁ বা আমাৰ ৰাইজে কিছু নামানে, তাৰ দায়িত্ব আমি ভাৰ নলওঁ। গতিকে আপোনালোকৰ সকলোকে আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ। Lasi Longnerkep a PCC pen non aphong a MAC kilik aphan candidate lake dak methang Nilip along pen kipi ponvekji aphansi Bokajan LA amaiphu Roton Ingti lapen Karbi Anglong District Congress Committee amaiphu Sum Ronghang aphan kachiningri padopon. Hang pon athe lahenlo, lasi non kevangji nelitum MAC keleji labangso aputhak along nelitum candidate aputhak alam chingki chethan ba neli ba arap ning kehang lapen kemang alam kachethan kangtunglo. Lasi pini nelitum dak PCC nerkep aning kehang rat det aning kehang ateng pen kachepaklang pen klemlo lahang. Lasi non kevangji MAC kele along de nelitum kachiningri pon kangtung lahenlo. Nelitum dak local Congress klem raprap abangphu komantu pen ne kachepaduk tang atum do. Alangtum aphansi nelitum pini arni dak Nilip arat abangke Congress barim keklem thip, kedo thip dam thip atum nelitum chini, apotsi labangso akedo thip, akeklem chepaduk thip, akedo kesung men chenglok alangtum dak rat det nangkelang atum Nilip along ta leadership atum do. Halangtum aphan nelitum pini arni ladak PCC nerkep aning kehang ateng pen nelitum angsong asor aphan high command achiningri kangtung lahenlo. Je non Nilip MCC President Sir Jonathan Terang aphan nelitum chiningrilo, alang sitame la non nelitum alam aputhak Sir Bokajan in charge alangli Sir Roton Ingti along sitame labangso alam neli ponpi nangpo lapen lason athaksi ako nelitum Nilip akangchir alam aputhak sitame Sir Roton Ingti sitame labangso alam nelitum aphan ardi ni pipon pen je district along Sir, District President Sir Sum Ronghang aphan nelitum chiningri parpiklo. Labangso alam nelitum kemang alam je nelitum labangso kangchir alam nelitum pini nangchethan daklo. Labangso kangchir nangchethan along nanglitum aphan chiningri bikhek nelitum laso alam ardi neli pipon tuk pusi nelitum pini nangchiningrilo lasi. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Kesung ahut kerap henlo, ahokpet ajirpo pu asonsi kedamtang Therepo niphai 17 arni kopi koson pen one Khorsing Teron ahem me chopidetlo. Bangso ajok Khorsing Teron hemtun isi atum kedo kethakji adim anta akesung dokoklo. Kesung ahut kacherapdun abangke akenangsot pu APHLC rat chari asong atum mathaponsi kedamtang There niphai 18 arni Khorsing Teron ahem an pali damsi kachingthang ape ari mate choi, sang, han, tarpaulin pen danglok ason ason kerap pipajirdam. Bangso kerap kepajirdam ahut Phuloni APHLC amaiphu Dhoniram Timung pensi japonlo. Bangso ahut kesung kephovek abangphu Khorsing Teron aphan tongsekot pen rong arat atum mathaponsi boha kedovongji aphan pura hem kekim kerang cherap chetodun. Nelitum APHLC asong ahin pen abangke kaike karjap setame inglong aso apharmansi karjap. Lasi inglong aso akesung ahut kerapdunji aphan abangke kaike ta chesik dinglo pusi maiphu Dhoniram Timung pen ningjepon. Phuloni constituency neli ke president lo. Neli kahumri alam thu abangke lahenlo, ladak Sarlok Teron arong, Khorsing Teron ahem patumi baji 10 ra chitim ako ili. Labangso apor halabangso solar me pen hem me chodet lapu alamthe arjulongsi nelitum humrilo. Lapen ningduklo, alanglitum labangso kesung kepho ke nelitum tame chekhang un-esi, Phuloni pen sitame vang pensi nelitum ajirpo atum bang throksi nerkep atum vangsi, pini masap sovet sitame la choi pakvet sitame lapen han sang vanpisi alanglitum halabangso kesung pen masapso kecho kejun amo labangso abangke longpo pusi nelitum ta nanghumrilo. Nelitum kesung kepho pini an ghonta 24 plengtanglo. Seta KAAC kachari atum nonpu anta thangnat akerap nangpalelelang. Lasi non APHLC asong pen nangkerap ajok Khorsing Teron pen kachoro pajirpon. Lapen KAAC ahin pen setame nangkerap vekji aphansi kachiningri padoponthu. Karbi Anglong Autonomous Council pen pini nangliphan akerap nanglelo ma? Nanglelelang sir, non mat. Itu he. Kanan pini tum lo ahuni puken ta pini lo mati ya. Non si pleng-etlo. Seta ajat nanglelelang. Non nanglitum nangvang chot nangvelang sir. Ya ta. Nangkerapredet mante lason nanglilong. Nanglele mante nangliphan nangchinilo, nangli kesung kepho pu nangchinilo, setame nangliphan nanglilong kerap nangpipedet aphuthak nangli pipuji sorkar aphan. Non kecharibom Karbi Anglong Autonomous Council along dobom atum aphan. pu nangkok ko lake. The nangrap rip pu tangte nelitum ta konatsi kedolang mati. Chothai ave jun athai avelo mati. Tom hem si nang-etek nangphun lo mati army si. La jongsi sorkar atum jongsi nanglangle pu tangte neli ta thekthedetlo he. Alam abang ke. Lasi CM, EM atum ta nangrap vek nangpo. Ajat pen ta. Pu alam lo neli choningridun ke. Phuloni pen Dirchona Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini adap birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, arni keme.